A dee ten dee pasa u baka aki, nöö wan gaan womi tei waka ko luku di minister u Binnenlandse Zaken, masa Mike Noersalim. Di gaan womi aki da di aartsbisschop u di kamian de kai Palembang a Indonesië. Di papa aki de ta kai masa Aloysius Sudarso. Di gaan womi aki tei waka ko luku di minister a Saanan, u di a de sö taa wan pisten kaa di lo musu keiki u Saanan ku duu Indonesië Palembang ta wooko makandi. Di wooko makandi aki bi ko möön taanga, u di a de sö taa wan pisten kaa di 600 ku wan priester bi kumutu a Indonesië ala ko dë a Saanan u du di wooko u Gadu. A di goo a di minister aki, nöö i bi abi sö seei tu di aartsbisschop u Saanan, pater Tjuni, sö seei tu dee 600 di bi kumutu a Palembang Indonesië ko dë a Saanan, ma sö seei tu i bi abi 101 priester u Nigeria. Di minister tja ko a feisi taa a dë fanöudu taa dee keiki ku gaan lanti musu ta miti ta fan. De musu ta fan, u di a dë taa dee keiki ta du wan bunu wooko a di köndë. Sö seei tu de musu ta fan, u di a dë sö taa gaan lanti musu ta sabi andi ku andi dee keiki abi fanöudu u du di wooko u de. A di wiki di pasa aki, nöö wan kuutu hoi a Saanan. Di kuutu aki da duu aiti kuutu u di Samenwerkingsraad u Saanan ku Guyana. Hën de kai taa di wooko makandi u Saanan ku Guyana. Di Samenwerkingsraad aki de ta kai ën wan Operation Council. A dë wan guupu u sëmbë di dë u du wan pisi wooko. Di raad aki, nöö dee tu president u Saanan ku Guyana de seeka ën buta. De seeka ën buta u du wan pisi wooko. Di wooko di de musu du, de musu sörögu taa di wooko makandi u Saanan ku Guyana musu waka a wan bunu futu. De musu sörögu taa dee foluku u dee tu köndë abi wini a di wooko makandi aki. A di kuutu aki, nöö de bi fansoni u di pisi u landbouw en veeteelt, hën da paandi ku kiya wooko. Sö seei tu de taki soni a di pisi u handel, milieu, energie, jeugdbeleid, hën de kai jönku sëmbë wooko, ku sport. De seeka soni haanse buta kaa. A di pisi u handel de seeka bunbun wooko buta a pampia kaa. A di se u Saanan, nöö di fesiman u di raad de kai masa Harold Koolader. Hën seei ta tii di konmakandi aki sö. A di se u Guyana, nöö di misi de kai Barbara Haley, hën da di fesiman. Di konmakandi u di raad aki, nöö di minister u Buitenlandse Zaken, misi Polak-Blakely, hën jabi ën. Di seeka soni u di infrastructuur fuu a Saanan, hën de kai taa dee staati, dee booki, gɔtɔ ku kokolo soni di musu seeka. Nöö a dë wan pisi wooko u di ministerie u Openbare Werken, Transport en Communicatie. U tja di pisi wooko aki waka, nöö a dee ten dee pasa aki, nöö de bigi wan pisi wooko a di se u Sorgheno. Di soni di de du, de da wan startsein, hën de kai taa de bigi di project di de ta kai rioleren en rehabiliteren van de wegen in Sorgheno. Hën de kai taa de o tooka dee kokoro, ma sö seei tu de o sima dee pasi u Sorgheno. Umeni u dee pasi u Sorgheno ta saka. Di soni aki ta pasa u di a dë taa dee kokoro ko gaandi, nöö de ta booko. Hii dee soni aki gaan lanti o tooka. Dee oto soni di de o du, hën de kai taa dee pijp dee ta waka kumutu a dee sëmbë wosu dendu ko a staati, de o buta de ko a di nyunyun rioleringssysteem di de o seeka buta a dee pasi dë. Baka fu di dë, nöö de o sima dee pasi. Sö seei tu de o mei pasi u sëmbë ta waka ku futu. Di wooko aki de o du ën 20 liba longi. Di afdeling verkeer u OW, ma sö seei tu dee sikowtu, de o ta piki di libimakandi hibiwan daka, naanse ku naanse de o tapa dee pasi u di wooko aki sa waka a wan bunu fasi. Di wooko aki, nöö di bedrijf de kai NV Tjönga Langa Suriname, hën ta du ën. Dee pasi dee de o mei da Standvaste, Phlox, Roda ku Hirasin staati. Roda ku Hirasin staati de o mei de kuma laasti. U di a dë sö taa dee nutsbedrijven, hën de kai taa EBS, Telesur ku SWM musu du wooko a dee pasi dë heti. Gaanlanti kë mei möiti taa di wooko aki musu waka hesi hesi, faa musu dë taa a ta toobi sëmbë tumisi longi.